Naupang Bible episode lina Jacob Chanchin Share to Prince Nick Gemini GKP Esavale Jacob Chanchin Genesis bung somni le pangana chang somni pali tanga chang somthum le palina zawin Rebeki fatir shin alo hunta a han shin chuan phir a hringa mi pa ve ve anni apiang ma sajok chu amul asen thura apumin amul chuak veka aminga Esava ansa a chu mulnga tina ani apani na chu Esava ke artui von chungin alo chuaka aminga Jacoba ansa a chu bumtu tina ani no te pian la hian Isaka chu kumsom rukmi ani no sen te chu an lo thang liana Esava chu ram hnuai ngai na mi ani a ram chuak mi ani Jacoba ero chu mingoi choi in lama om nuam ti mi ani a Isaka hian sa hi tui ati ema chu wang chuan Esava chu aduat le a Rebeki ero chuan Jacoba chu aduat zoka nikhat chu Jacoban thil eitur alo chuma chuti lai tak chuan Esava ram wak chu riltram emin alo ho a Esava chuan Jacoba hnena karila tram emai I thil chum kha milo pevete ti in adila Jacoba chuan fa u ini na chanvo min pek lo chuan ka phal lo ati a Esava chuan riltramin ka thimai don ka fa u ni na po enga ka ngai love I thil chum chu mi pe mai ro ati a Jacoba chuan I fa u ni na chanvo min pe ani ti thutiam sei phot ta che ati a ti chuan Esava chuan thu atiama a chanvo chu Jacoba hnena apeta a Jacoba chuan a thil chum chu changnen Esava hnena apeta a Esavan a ezo chuan akal santa a fa u ni na chanvo chu enga ma angai talawani Jacoban apa abung Genesis bung somni le pasari na Isaka tan chuan athi ma ngein fa u zok chu malsom na pek chu thil ti ngei turani he thil hi ati chuan afa pa chuan Isaka le atha te tana malsom na alo tiam chu adong theidon ani Isaka chu alo tarin amitte alo delta afa pa upazok Esava chu akawa kafa pa tuna chuan kalau tarta kadam rei to lawang katan ramsa ka turwa zongla asa chu ka eyanga ka thi ma in mal ka somang che ati a Rebeki chuan chu tianga Isakan Esava abelai chu alo ngai tharenga ramsa ka tura Esava achu vele chuan Jacoba hnena ipain Esava hnena thu asoi ka ngai thazo cha ramsa vakapla ka atan min chum sakla ke eyanga ka thi ma hian mal ka somang che ati a ka fapa ka thil soi hingai thathe tuna kalla ran in atangin kel no pani walala ipa tuiti zong takin kalau siam sakang che chu ipe anga athi ma in mal alo somang che ati a Jacoba chuan Esavan mul anga kei kamam si a kapa chuan minlo dap velanga bum katum ani ti asia anga malsom na don ahnekin keima ansia ka in lo ti na ani maidona sin ati a anu chuan ka fapa ansia chu keima chunga tlaro se kalla kel chu valamai te thilti dan tur ka shil don che along ati a Jacoba chuan kel chu avala a anu chuan apa tuiti zong takin asiam ta a Esava thuam no thaber ala a Jacoba a hak tira kel vunin aban le angong atuam saka kel sa tui taka asiam chu changnen Jacoba aken tir ta a Jacoba chu apa hnena chuan avakala kapa tin a han kawa apa chuan kafapa tunge ini tin alo zota Jacoba chuan ifapa upazok Esava kani imitir angin thil ka ti a lo thola ka sasiam sak che hi eila malmin somro le ati a Isaka chuan ka fapa engti ziange iwahan hlo tingma te thutve a han ti a Jacoba chuan lalpa ipathianin mitran puya ti in achanga Isaka chuan Jacoba hnena local naite ka handap vel te angche Esava ininge yem ati a Jacoba chuan apa chu awahnaya Isaka chuan a handap vela a o chuan Jacoba o ani a aban chu Esava ban ni in ka hresi a ati a aban chu Esava ban anga a multhup awangin Jacoba ti a shalo ani mal asom ma chuan Esava inimeu mo a han tile a o ni ti in Jacoba chuan a changa
ti chuan Isaka chuan sa chu min han pero le ke ei zo a mal ka somang che ati a Jacob chuan aron pe a wain a petel boka Isaka chuan a ea wain a in boka Jacob hnena chuan ka fapa local naila min han fop te ati a han fo chuan Isaka chuan esawa thom hnorim chu a hria a ti chuan mal a som ta a ka fapa rim chu lalpa mal som ram rim ang ani van dai phim chu pathian in pe chesela lei ho sakna chu pe chero se bu le wain tam tak nei bokang che mi tam takin irong bol sela choi moi chero se ichi te chunga ro rela an ni chuan choi moi chero se an chelo tu che chu an chelo in om sela mal som sak tu che chu mal som sakin om ro se ati a Jacob chu a chuak ta a Isakan Jacob mal asom zo hnu loka chuan esavaram chuak chu alo ho a asaka sa chu tuimel takin abuat saya apa hnena chuan aron la a kapa lo thu chuak la ka saron ken chehi eila malmin som ro le a hanti a Isaka chuan tunge ini ati a ifapa esavakani ti in esawa chuan a han changa chu vele Isaka chu akhur ta hlok hlok maya tunge ani tunge sa meron petu kha lo lu ma lok khan ke eya mal ka somani kamal somna chu kalakir le theito lawani ati a esawan chu thu chu a han hriat chuan aril ru ana ema ring takin atrapa kapa malmi som vero a han tile a nima sela Isaka chuan I unaw pa in mi buma imal somna don tur chu alak sakta che ani ati a esawa chuan tun hi voi ni mi bumna ani ta Jacoba ni om reng alo ni hi ka fa u ni na min lak saka chumi hnuwa kamal somna don tur min lak sak le ta ani a katan mal somna pakhat tal ila nei lom ni ati a Isaka chuan ama chu mal kalo som zo to a I chunga thu anei to ang a chung te zong zongin rong an bol sak anga bule wain nga tur po in ka ti to a ka fa pa mal somna dang ka nei to lawani ati a esawa chuan apa chu angien non le a kapa fapa pakhat tan chau emni mal somna inai kapa malmi som ve lul ro ti in atrap le a Isaka chuan van dai phim idong lawanga itan ram tha a om hek lawang I unaw pa chia hlo I om to ang ama do tua I tang to anga I daw ne huna izalenang ati a Jacoban apa mal somna alak sak awang chuan esawa chuan Jacoba chu a hota ema kapa thi hun ka nga kanga chumi hnuwa chuan ka thatang ti in esawa chu a in ngai to a leilon van tong Genesis bungsam ni le pariat na esawan a unaw pa Jacoba tha atum ti rebekin alo hria a ti chuan Jacoba chu haran rama rebeki unaw pa ina tlambo turin atir ta a chutiang mun hlataka a om chuan Jacoba chu himin aringani ni atlak chuan Jacoba chuan mun pakhat athlenga chuta chuan ariak ta a lunglukhamin amu manga chuan van thlengin leilon a in do a leilona chuan van thir kau ti chu an chukin an chawa amutna bula chuan lalpa alo dinga kehi lalpa Abrahama pathian Isaka pathian kani heram hi nangle I thate ka peang che nasa takin anin thapung anga mun tina an darang nangma le I thate a chuan namte chu mal ka som don ani ikalna apianga ka vengang che I hnena ka thutiam ka ti hlotin ma lo chuan ka tha tham lawang che ti in lalpa chuan Jacob chu asila Jacob chu alo har chuan ti hian ati a he hmuna hian lalpa chu alo om rangani he chu kalo hri lawa ti in a hlau ema he hmun hi aval hlaum pathian chen na hmun ani ngei don hi van kong ka po ani ngei don hi ati boka alung lukham chu ala a chu hmun sin chianan chuan a phun ta a hmun poimo bik ani ti antirnan lung chu hriak a hnoya a hmun hminga chuan Bethel a voa chumi omzia chu pathian chen na hmun ti na ani Jacoba chuan hetiang hian thu atiama lalpa ka hnena I om zela kong tluan min vena so ei tur le thomhno te min peka ka ina min hruai kir le phot chuan ka pathian ni ang he hmun hi nangma biak na hmun ani ti hriat nan lung ka phun ta a ithil min pek zong atang hian soma pakhat ka peang che ti in Jacoban pathian abuan Genesis bungsom thum le pani na Jacob chuan him takin apu labana in athlengta a
kum tam tak labana ran rol a en kola labana fanu le ai le rakili chu nupuya aneya fa tam tak anneya alo hausa ta hle boka nakina chuan jacoba chuan in lama hon atuma ama le achung te nen chuan an kal chuaka jacoba chuan a unau pa abum kha a hlo awangin mu a hreem ema a chia hlo tele aran rol te chu akal masak tira a unau pa hne pek turin ran rol zanga aruata chutiang apek chuan a unau pa chuan angai dam thei a beisei ani jacoban anupui le afa tele ran rol te lui ral akai tir nu chuan ama chawin an hnunga a oma zana chuan mi pakhat a hnena alo kala chumi nen chuan ni chuwa thlengin anin buana chumi chuan jacoba chu ne don lawa a in hriat awangin jacoba khel ru chu a khoi pel sakta a mi chuan mikal tir to ro ni asan to hi ati a jacoba chuan mal min som ma lo chuan ka tha lawang che ati a mi chuan tunge ihming ati a jacoba kani ti na changa mi chuan jacoba anti to lawang che israela ini to ang pathian le mishingi buana i hne ta ka wangin ati a jacoba chuan ihming min shil ve ro le ati a ani chuan enga tinge ka hming min zo ati a mal asoma akal santa a jacoba chuan pathian chu mai chana ka hmu a ma se ka thilo ani hi ati a chu mun chu penial avo a chu mi omzia chu pathian mai ti na ani ni alo tlang sang chuan jacoba chuan penial mun chu a chua sana a khel ru a pela wangin akal bai suya chu mini chuan esavanen an unawin anin tok ta a esavan man mo taka aron pan vele chuan jacoba chuan a hlau talawa anin poma anin fop ngoya an mituite atla a reilote an titi a esawa chu edom kholam panin akir le ta a jacoba le ami shroi te chu zoi muangin an kala kanan rama sekem khopui chu him takin an thlenga jacoba chuan an khua chu alo thleng le ta ani jacoba chanchin a chuan khati zong kha ani a zan le a chuan josepha chanchin kan share le don ani zawain mang tha mutui ole